Maapostol ni kombela ku nyikela meseji lowu ka youth ya wena na youth ya le Giyani ka Maseve ka vakon'wana va wehe lavo saseka na vana va la Phalaborwa van'wana u nga va tivi ka va ri koka ntirho wa wena yima ni nyikela meseji lowu. Amen. Vana va mi nga tshama laha swa koteka. That is my theme. Swi njhani? Swa koteka. Hambi n'wana nga wo phazama ri na n'wana wun'we, don't give up. Hambi u phazamile ri na 2, xin'wana xi ya kwihi lava va ku ya ka a biloho hala gangeni, xin'wana xi kumile ka lava va gezi, vito ra xo i gezi xilungu. My girl, don't give up. Hambi ku ri ku se xiyimo xa wa xi endla ku ya dorobeni Phalaborwa u xavisa mirhi emucatwini wa mafumo, Xikwembu xi ya ku endlela singita. U nga lahli thawula n'wana. Ene va lava ku tani hi laha Xikwembu xi ku blessaka kona, wo va ku huma swilweni. A ni nge hlayi because of time. Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Vana va Shalom, vana va matikoxikaya na Makhali, Phalaborwa hinkwayo na vana va Maseve, swa koteka. I ri Solomon, anakanya muvumbi wa wena hi masiku ya vuntshwa bya wena. Ku hluvula banca swi vule ku lehisa ndlela ku hatlisa. Anakanya muvumbi wa wena hi masiku ya vuntshwa bya wena. Listen, ku nga si fika masiku ya khombo lawa we n'wini u nga ta yima ka xipili ka xipuku, my girl, u ti langusa kumbe u khome photo yin'wani leyi u nga yi teka wa ha ri high school. Loko u yi langusa, u ti langusa u kuma ku se thuwa vanhu. Vana va mina, na ku mi I don't want to condemn you. Ku va ndzi ri so i tintswalo ta Xikwembu. Loko a ndzi ri na nkarhi a ndzi ta mi byela ku background ya mina ndzi huma kwihi. Ndzi huma ka polygamist family. Polygamist family, bava wa ma ri na vasati vo tala, 3 ya vona. Ka vana va bava hinkwavo hi mina last born. Ndzi kule makhwame a sweka xipayoni. Loko ndzi chumayela xipayoni a ni xi bi ngopfu, xi ndzi yise exikolweni. Mara xi kahle, xi hisa mahawu na xivindzi. Vana va mina, ndzi yingiseni. Single parents, makwerhu, be a role model ka vana va wena. Nuna ya ku siye na vana, it's tough. Tshama ka Xikwembu, u nga tshami tavern makwerhu. Makwerhu, nsati fambile, yi kume va tithenda. Tshama ndlwini ya hosi. Ku na single parents yin'wana yi lava ku fana na wena. Don't give up. Bazalwane, ndi tshikiwe ndi endla second year hoxana. Ndzi tshikiwa hi ntombi ya hala ka risava. Amen. Yi ndzi tshika hi October hi ri kusuhi na vutisani Khosa munghana wa mina. A ni nge boxi ngopfu munghana, na ta wa ni nga boxi. Naswona na yin'wana hi nga vulavuli nga ku hi tintsumi, hi dlule swilweni. Swa ku ni nga kuma nsati wa ku tala. Ndzi ze loko hi kuma mafumo ka reception, mhaku wun'wana a tshamile endzhaku le, a ku, makoti hi sasekile, mara jaha ra hero, hey, ra vuya. Hi ku Xikwembu xa hakela. Tshama ka Xikwembu. Single parent, be a role model ya vana va wena. U nga swi kombi a ti-colours ta rimpfana. Swi kombi ku swa tika, Xikwembu xi ta ku hlamula hi vana va lava. Youth ya mina, ndzi ri tiva muvumbi wa wena hi masiku ya vuntshwa bya wena. Ku nga si fika masiku ya khombo laha u nga ta yima ka xivungunu, swi nga ha nghunyuteki na ku nghunyuteka. Na loko se u ba high heel ho tiphija wa ha swi koti. Tiva Xikwembu wa ha tsakama, my girl. Loko ndo lava ku hlaya malembe ya vana lava nga wena hi nga hlamala. Number 2, Ni hlamula xivutiso xa wena, va fike njhani laha? Galatians chapter 5 verse 22. Loko hlaya mihandzu hinkwayo leyi Pawulo a nga yi forisa, ku na mihandzu n'we, the last fruit yi ri self control. A ku teka Xikwembu xi va muponisi swi endla wena ku self control, ku tikhoma hambi swi nwayisa, u tikhoma u ku swi ta lungha siku rin'wana. Namuntlha mafumo swi n'wi lunghelini namuntlha. In general, wanuna wa kala, mara loko ku tshama ka Xikwembu u nga ri na nchumu, u nga koti na ku ba xitayele, swi tika swi ho ba khati liya. Ku na mfana loyi a ku lava, my girl, na magwenya wa lava ntombi ya mina. Ku na loko magwenya lawa na ma lava. Self control, mafumu yo tshova record. Loko ndi cata ndzi ri above 31, na mi va ku lume hi mpfula amanyeleti, reception ya me yi vuya ya vona a mufana loya ka Maswanganyi wa ku nghena kereka ka silinda ya ku photisana vana va vasesiwa hinkwavo va na swivanana, yi ye kusukela ku yo hwe ene nyoka yi va kahle, yi hatla yi khoma, a swi kombi swi va kahle. A fika mufana wa mina hi ti 12 ta April 1990, within ya ha ku heta yena lembe se hi tshamanyana, se ku fika loyi wenyeleti, hi tshamanyana, ku fika loyi a nga hala handle nhlalala, leswaku swakudya swa durha, se ni yima laha ka lavanharhu. My girl, yima ni ku byela, a Xikwembu a xi na mhaka u huma ka background ya njhani. Ni kombela n'wananga, n'wananga, huma tavern, ntombi ya mina, huma tavern, my girl. Loko mo famba hi constitution ya tiko leri, mi nga lunghi vana vanga. Zuma ni n'wi veka mavoko, Zuma, Jacob Zuma, gedla yi hlekise i khisamini melwe, ni n'wi veka mavoko. Na sweswi ndi na meyara Bush, mara I'm from nothing, nothing. Loko ya kahle swa tika, hina a ku na family kahle, mara Xikwembu xi nyike vanghana, xi nyike hinkwavo, xi nyike hinkwaswo ka swona. Vana va me, humani tavern, humani ka mujolo, hlayisa vumundzuku bya wena. U nga kandziyi hari u pfa u covela u pfa u e-e, tshama u tikhoma, swi ta lungha, swi ta lungha. Vafana va mina, pfala zipi, mfana, yi pfaliwi ndevi, yi la ku dlayisa zipi. Yi nga tshami yi ri loose, yi nga tshami yi ri loose zipi. My girl, boka xikheti u timbhonya, u nga hisi mindzhumbu hi dyambu. Ansati a hi mindzhumbu, u siya matatha handle, matatha hayi mani tifihli n'wananga. Ku siku rin'wana ku ta gwavula n'wini wa swoho, ku nga gwavuli mani na mani. Xikhafu ku saseka xa ku mbhonyiwa, hayi xa ku famba swi ri handle, swi ri handle, swi ta hatla swi huma vukoko, ku tshwa hi dyambu xikhafu. Ebele Xikwembu xa hina mavula ku heta ka mina. Loko ni ta tiva, ni ta vuya kahle n'wana, ta vuya maswona. Bazalwane, ima ni digiri dala vantshwa, ni kume nsati wa mina ye swi tikela ka Maswanganyi, swi tika ni vuya Hoxana ni tirha hi xana. Hi December nsati loyiwa mafumu a ni n'wi yise a Cape Town. Mira. Loko ni kuma kahle ni be kepisi, ni be t-shirt, ni be bemuda, ni be teki ku fana va na manyeleti. Ni nga muhaxi, ni na minister, ni khulume ngopfu ayini, ni tiva hi manyeleti. Ni ba bege liya ya ku koka, liya ku koka yana me ni ri OR Tambo, swa ni wa le osolo manyeleti u nge tshembi. Ni n'wi yisa Waterfront, hi grow program. The following day hi wisa, the third day hi ku Table Mountain, hi vuya ya restaurant, hi ya ba mahiyahiya, hi ba mahiyahiya, hi wisa hi ya Sea Point, la ku hlangana ni Mediterranean Sea na Indian Ocean. Hi vuya, hi fika hi wisa. The fourth day ya Robben Island hi xikepe. Lukeka ku khumbula lava nga tshama va tlanga hi wena, wena ku ni wa tiva njhani, mara yi mulungu wa mehe hi vulavula. Ni ku ni ta va byela mhaka, ni ku mi ta ni n'wi rhwala, ni n'wi yisa Israel, hi lenda Tel Aviv, hi suka Tel Aviv hi yehla Galeliya, hi suka Galeliya hi ya Jerusalem, hi suka Jerusalem hi ya Nazareth, hi suka bazalwane. Nsati loyi in my girl, n'wananga, va vona ku yimeke njhani? Va fanele va ku tlampinya vafana, n'wananga, vafana va na mona. U kha u ri vona grepisi ra ku wupfa, u kuma se ri tlaxiwile, ri mamiwa hi nhonga yin'wana ya rihlaza. N'wananga, se ri kamiwe hi tinhongana grepisi. I'm closing. 1980 loko na mfundhisi Kosa hi ri orhovelanga, hi ri ka SM, hayi ACO, SM. Tintombi ta mehe, yingisela. Mfana wa mehe, va ta ku ba, va ku susa amatinyo walava hala tavern. Va ta ku ba, mfana, u ta ka Yesu ku hote ndhawu hafo a ka ha ri matinyo se muti. A ni swi rhandzi ku munhu a ta ka Yesu se swi nga ha tshamisekanga. Tana ka Yesu va ha helerile. Mfana wa mina, va ta ku ba, u cinca, va ba, va susa matinyo ya le henhla hinkwavo, va ku muti a wu fela njhani, ku njhani majani? A misava yi bihile, Satani na jealousy. I wa ku vela mufana wa mina u saseke njhani. Mara vanhu va nga mi yingiselani pfala. Ni yingiseli, my girl, my girl, ni yingiseli. No nyikela message, a ni ta khuluma hi swa ku tala, hi swa vukati, mara loko ni vona ku ri na youth, so vatswari va mina, ta khensa ku va mi tisa vana va n'wina, and I'm khensa vana. I wish ni hi kuma siku hi fika hi dzima tende, Bishop Khosa, hi honora vana va la matikoxikaya. Free message. Hi ri dzima, mi ta vana va mina, mi ta. A Xikwembu xi ku aka. 1980 so rona hi fundisa hi mabunu, a ku ta vana va le Joni ku ya fika xinhwantana xin'wana, va ku winile. A suka malembe a uniform ya ku powder blue, powder blue. Va kumbela bishop, loko xi suka le ka se ka hala south xi ya le ka hala north, xi famba la, loko xi famba laha xikwereni, loko xi tshoveleka, u swi twisa n'wana i huma Springs, mati ya hostele ma pfumela, a fika nga ku n'wamvenga. Hi ri va brother, loko swi famba laha u ta fa ku va ku winile, xi tshoveka n'wana wa leswi, xi tshoveka, xi tshoveka, xi tshoveka. Hi ma 90s ndzi suka ka buku la mina yinto Daveyton, ndzi suka Daveyton, ndzi fika a Dunswart, n'wi mi tiveke na line ya Springs ka hana titrain. Loko fika Daveyton, fika Dunswart, u chika u yimela Springs ya gymnastic. Loko ndzi chika, ni khoma first class, first class, ma yi tiva ku mo tshama mi langusana. Loko yi famba, yi famba, yi ku Boksburg East, se ya Delmore, yi ba tiponjo, ndzi vona se swi le hi kukana ngaku na n'wi vona. Loko se yi lava ku nghena Germiston, leswi nga tshami ku ta i na xivati xin'wana nga vo tsema hi banga la. Xin'wana va benga ku bodla xibese xi ya nhompfu xi ta loko se yi nghena jemeseni sorry vito ra mina Kaizer. Sorry ni nga ku phapheli i buti Kaizer wese a rhovelani ya sesi konje ukuba Mayigele yo mani ku byela ntiyiso emuchadweni wa mafula beauty yeleyo u yisa tithavheni beauty yeleyo u yi fambisa switarateni ni tshama ni va na misisi a ni tlanga bolo a chiscop leyi ni yi lava swi yo hela. Hi hina va ku sungula ku ba mago black hi tlhe hi xina n'we ma ages manitwa ni tshama ni va na misisi loko ni yi khomile bolo ni yi khomile va ku mugedeza a munhu a gedemezela ni yimela ni yi khomile loko ni ku emisisi swi pfumela mara namuntlha swi herile nga ha na misisi evuton'wini swa hela. Mayigele namuntlha u nga hlayisa vafana va lalulekani va matiko loko ni ku Maria Maria va ku khuzela va ku bambatela free of charge. Loko ya sesi we winile ni tsandzeka ku tikhoma a ka ha na matinyumbuti i zamthoka a ka ha na matinyumbuti khaza ngeke usangiyazi ngeke umbilane ihlomuka loko hi chika jemeseni ka mbuka 1946 leyi hi tshama hi ri va brother hi nga tikoti namuntlha i na xivati va bebodlela va tsemile mark ya lifetime loko a tshamile va be hi yini a ntiyo swa ku ncini se rhawundi a nga ha ri yena wa powder blue. Anakanya muvumbi wa wena hi masiku ya vuntshwa bya wena ku nga si fika masiku ya khombo. Vana va mina ku encourage van'wana mi khongela no tshika van'wana I know swiyimo. My girl, I want to encourage you tomorrow famba lava kereka n'wananga u nga fambi hi nawu wa South Africa sweswi ku ya ka nawu lowu va nga bisi lowu nga white paper wu le ka Isaiah 4 verse 1 leyi ngo enkarhini wolowo ku ta ka 52 wa vanhwanyana va ku hi ta ti lavela nuna wun'we. Isaiah eswiprofetini va ri vanhwanyana lava hi swakudya hi ta ti xavela swakudya hi ta ti xavela hinkwaswo i swa hina ho le ku vitiwa leswaku Mrs Maswanganyi. I'm closing. N'wana nga na ku encourage ka that situation a hi na nkarhi hi ta chumela loko ho vuya hi ta chumayela na hi tlhe hi tshama hansi hi khanselana vuya ka Xikwembu n'wananga. Van'wana u tshama va Sunday school lano u tshama va thichara va Sunday school mara u give up-ile. I want to encourage you. Xikwembu xi na swa wena hayi handle endzeni ka kereke. Amen bazalwane. A hi pfaleni matihlo.